na ayi kuti ndialandire pakuoneka kuti apa kana nawo pa lero anthu chidani ndi ziwawa ndita running mate yawo 5 ngati mwayi opereka chitsanzo cha mtendere ndi mgwirizano ku mtundu wonse wa Malawi. Amayi ndi abambo ndisanakhale basi ndifuna ndikuonetsereni makomishona a bungwe la chisankho la Meki amene ali kutsogolo kuno pa tsiku la lero. Kutsogoloku tili ndi Commissioner Caroline Mfune, Commissioner Richard Chapweteka, Commissioner Sarah Rimbikani Kamulongera, Dr. Commissioner Dr. Emmanuel Fabiano, Commissioner Reverend Philip Kambulire. Ndipo wapampando wa bungwe la Malawi Electoral Commission ndi Justice Annabel Ntalimanja. Mulungu akudalitseni, takulandirani kuno ku Meki, ndipo ndiapemphe bambo Sangwani Mwafulirwa kuti apitirize kuyendetsa mwambo umenewu zikomo. Zomwe kwambiri bambo Andrew Mpesi, Chief Elections Officer ku Malawi Electoral Commission. Olemekezeka amayi ndi abambo, tikupitirira ndi mwambo wathu pano ndi chimene chichitike nchakuti tikhale tikuyitana a candidate kuti abwere kusogolo kuno. Tikayitana kuti abwere kusogolo kuno agwira ntchito zitatu. Choyamba apita pa microphone awo, pamenepo ndi pamene akatiululire kapena kutiuza kuti a running mate yawo ndi ndani. Akangotiuza kuti a running mate ndi ndani, a running mate imene akubwera kusogolo kuno ngati muli muno. Akabwera apitira pa mpandopo, pamenepo akasayinira code of conduct. Osayinira code of conduct ndi a candidate ndi a secretary general a chipani. Akasayinira abwera pasogolopa ndi kuzapereka kwa apampando a Malawi Electoral Commission. Ndi pano ndi apemphe a candidate moperekezedwa ndi a secretary general kuti abwere kusogolo kuno zikomo. Zero mwambiri choyamba ndikofunika kuti tizoda running mate ndi ndani. Ndiye mutionese akandidate tikupemphani kuti mutiuze kuti running mate ndi ndani mwasunga kwa nthawi yayitali. Zikomo akuluakulu nonse a Malawi Electoral Commission. Ndiwokondwa kuuza mtundu wa Malawi kuti nditasinkhasinkha amene ndamusankha kuti akhale wachiwiri pa chizungu kuti running mate ndi Mrs. Grace Nazitwere. Pano paka kusayinira code of conduct. Code of conduct ndi ndondomeko zimene zimasogolera kuti amene akupanga campaign ma candidate ziba ndi onse watsatira
azipanga banji pamene akupanga misonkhano yawo. Pano abampanga Lero commission akale akalandira oyamba code of conduct kuchokera kwa candidate akapereka code of conduct aperekeso ma nomination papers awo. Mukandiri akandidate abiri akakale pampando bawo monga atakhala kunenera tikalandira ma nomination paper commission imayenera iunikire kuti zonse zimene zimafunika mapapers amenewa zilimo ndi tikaona kuti zonse ndizokwanira ndi pamene commission imalandira. Pakakhala pena panasalira timapempha amene anabweresa kuti apite akamalizise ndipo abwerese nthawi yotseka
kulandira kalata za opikisana pa chisankho isanakwane. Ndiye timalengeza kuti ulendo uno nthawi yotsiriza kulandira ma nomination paper ndi 4 o'clock mawa. Ndiye ngati kuli ena amene akutimva kunjako amene sanapereke ma nomination paper zawo aonesense kuti apange dongosolo lonse isanafike 4 o'clock, akakhale kuti afika kwa constituency returning officer awo. Ngati angafike kwa constituency returning officer awo ndikupeza kuti ali ndi anthu ena, ndichofunika azidziwitsire okha kwa onse amene akugwira ntchito yolandira ma nomination paper amenewo kuti apange rekodi kuti afika 4 o'clock isanakwane. Onse amene afike pa malo operekera ma nomination paper 4 o'clock isanakwane tiwathandiza kuti apereke ma nomination paper zawo ngakhale itadutsa 4 o'clock. Koma amene angachedwe kufika 4 o'clock itadutsa kale, amenewo sitilandira ma nomination paper awo chifukwa choti afika nthawi itatha. Tikulandira mauthenga kuti tipitirize kufotokoza kwambiri pa chisankho cha president.